Przechodź spokojnie przez hałas i pośpiech. Pamiętaj, jaki spokój można znaleźć w ciszy. O ile to możliwe, bez wyrzekania się siebie, bądź na dobrej stopie ze wszystkimi. Wypowiadaj swoją prawdę jasno i spokojnie. Wysłuchaj innych, nawet tych tępych i nieświadomych. Oni też mają swoją opowieść. Unikaj głośnych i napastliwych, są udręką ducha. Porównując siebie z innymi, możesz stać się próżny i zgorzkniały, bowiem zawsze znajdziesz lepszych i gorszych od siebie. Niech Twoje osiągnięcia i plany będą Twoim źródłem radości. Wykonuj swą pracę z sercem, jakakolwiek byłaby skromna. Ją jedynie posiadasz w zmiennych kolejach losu. Bądź ostrożny w interesach. Na świecie bowiem pełno oszustwa. Niech Ci to jednak nie zasłoni prawdziwej cnoty. Wielu ludzi dąży do wzniosłych ideałów i wszędzie życie pełne jest heroizmu. Bądź sobą. Zwłaszcza nie udawaj uczucia. Nie podchodź też cynicznie do miłości, albowiem wobec oschłości i rozczarowań ona jest wieczna jak trawa. Przyjmij spokojnie, co Ci lata doradzają, z wdziękiem wyrzekając się spraw młodości. Rozwijaj siłę ducha, aby mogła Cię osłonić w nagłym nieszczęściu. Lecz nie dręcz się tworami wyobraźni. Wiele obaw rodzi się ze znużenia i samotności. Jesteś dzieckiem wszechświata. Nie mniej niż drzewa i gwiazdy masz prawo być tutaj. I czy zdajesz sobie z tego sprawę, czy nie? Wszechświat bez wątpienia jest na dobrej drodze. Tak więc, żyj w zgodzie z Bogiem. Czymkolwiek On Ci się wydaje. Czymkolwiek się trudzisz i jakiekolwiek są Twoje pragnienia, w zgiełkliwym pomieszaniu życia zachowaj spokój ze swą duszą. Przy całej swej złudności, znoju i rozwianych marzeniach jest to piękny świat. Bądź pogodny, dąż do szczęścia.